Ok, mira, aquí está haciendo el diagnóstico de tu carro. No sé si este es el sonido que te está refiriendo. Tienes problema lo que es en la muleta de abajo, en el lower control arm, pero hay un problema interno en lo que es el rack en piña. Muévalo ahí, Luis, por favor. Mira, ¿oyes ese sonido? Eso lo hace en la parte de adentro del rack en piña. Él no es que está liqueando. El rack en piña es la dirección aquí, mira. Ahí está el tornillo, mira. Mira, ahí ve. Yo tengo mi mano acá, cabal, se siente el golpe aquí, mira. Es interno en el rack en piña. Y como puedes ver también, los bushings de la muleta también están dañados, mira. Ahí está, mira, entre más lo mueve Luis, más truena. No sé si ese es el tronido al que te está refiriendo. Vaya a mover el otro, por favor, Luis. Nos vamos al otro lado, que esa es la otra llanta. Ahorita. Sí. Mira, ya lo está moviendo Luis, mira. No le hace nada, mira. Entonces el problema está interno en el rack en piña ahí. En ese caso tendríamos que cambiar la cremallera o el rack en piña, ¿eh? Y las muletas. Duda, pregunta, contactate al 240-354-8897. Entonces, este es el que está más malo, ¿a usted? La muleta de este lado, ¿ah? Sí. La más mala, el swivel hay que checarlo también, Luis. Sí, pero eso pues, a la hora de... Ahorita lo voy a desarmar para ver cómo está el suelo.